Yuav thaij tsheb hlais nplej rau nej tau saib na cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau peb sab nroog Vias Cas, tam sim no peb kev hlais nplej no ces peb siv cov tsheb no los mus hlais ntau xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Peb tsis tshua siv hlais tes lawm, vim rau qhov tias hlais tes no ces koj tseem ntiav neeg hlais thiab. Ntiav neeg hlais no ib laij twb yog ob xees lawm, koj tseem yuav ntiav neeg pav thiab. Ntiav neeg pav no ces twb laij ua hnub, ib tug no twb yog 50 60 los yog 70 txhiab lawm. Koj tseem yuav pawv thiab, koj tseem yuav ntiav tsheb ntaus thiab no ces nws siv nyiaj ntau lawm. Ces peb ntiav cov tsheb no tuaj mus hlais xwb no ces cov tsheb no nyuam qhuav yog yuav ib laij ib xees 20 phav xwb. Ces nws ho muab laij los mus ces nqi tsawg dua. Hlais li no ces lub tsheb nws mam li nchuav rau hauv cov hnab ces lawv hlais puv thiab lawv ntim puv ntawm lub tsheb ces lawv mam li, lub tsheb nws mam tawm los rau tim ntug. Cov puv no ces mam li coj los mus tsaws cia, ces mam rov qab mus hlais dua. Ces hlais tau cov nplej nyoos no no ces hlais tau tas lauj no ces mam li coj los mus thauj los rau tom tsev ces mam li pua ntaub ces mam coj los ziab. Mam coj los ziab na, ziab qhuav lauj no ces mam li yawm rau hauv txhab. Yog cov nyiam kom cov nplej zoo zoo nkauj no ces thaum koj ziab qhuav lauj no ces koj mam mus ntiav cov tsheb ntaus, tsheb paj tuaj mus ces koj mam li tsaws cov nplej laub rau cov tsheb paj no ces cov tsheb nws ho mam li tshuab cov npluag los yog tshuab tej kab tej npluag pov tseg. Ces kuj tau cov nplej zoo zoo nkauj ib yam li koj hlais thiab na cov phooj ywg sawv daws. Peb lub neej tiam 21 no ces hloov mus lawm zuj zus. Lub teb lub chaw hloov mus li cas ces peb hloov zuj zus mus li ntawd lawm. Ces nim no peb nyob rau lub nroog Vias Cas no no ces feem ntau ces peb yeej yog siv cov tsheb no hlais ntau lawm xwb na, peb yeej tsis tshua siv tsheb, siv tes hlais lawm. Lam thaij no rau cov phooj ywg sawv daws nej ho tau saib xwb es nej ho txhob xav cas. Thaij ho tsis muaj qab muaj luag los yog tsis muaj chaw pib chaw xaus los sawv daws ho txhob xav li cas na. Ua tsaug sawv daws ho pab los nrog saib thiab os.